Kaitor chwngno aswk khe hamjago. Bini joto tongkwrwi bebakno chwngno rwi rwbaikha. Bini kaisa susu songdari sajla tongmano swno chini langmano mwthangnani bagwi chwngno yapharwi rwkha. Bo sak baithang chwngsacha Kaitor wng phano nokhayung bai hayung tei o swngcharno swnamnai wng phano sakno bukcha khlaiwi bo chwng hai borok wng phaikha. Nini ani tei chini joto sumsokni bagwi Kalbari kruso bo bini thwino rwkha. Bini a hamjakma paiphlaiya hayung bai nokhayung kupulung. Tabuk nwng bini a hamjakmano yachagwi bono poito khlai di. Hakhe nwng mol brumni bagwi mwthangjakmung manwana. Bini a hamjakmano yachagwi nadi. Bini a hamjakmano nini bwkhao supungwi nadi. Tamni hwnkhe abo nono mwthangnai mol brumni bagwi. Je borok Kaitorni a hamjakmano manai, bo kuno dino phano Kaitor bai halok chalwi thangwi manya. Tamni hwnkhe Kaitorni hamjakma abo borokni langmao mwthangjakmung mol brumni langma rwui rwi rwo. Aboni bagwi phaidi, Kaitor bai nini halokno teibo kwrwng rwdi. Bini a hamjakmao tongdi. Kaitor nono salbrum naikini khlai twi dului chubaui chukhao sogwiya sak jora, chukhani tongthaio tongwiya sak jora, mol brumni bagwi chukhao sogwiya sak jora bo chwngno naikini khlai twi dului chubawana. Kaitor norokno teibo hamari kupulung khaithung. Amen.